Nkosi. Mandizibulisele kubaphulaphuli bevukani community radio nabalandeli bamanqindi. Abazali mandibulise. Igama lami ndingumsimelelo Hola Endondo. Ucoach weLubabalo Boxing Club elapha eCala. Ngayo lo ncazelo siyayazi ke awambi wedwa uxa wakho ukhona ecanga kwakho sisi odwa kodwa ke naye ngifuna umnika ithuba loba azibulisele ngokwasesikweni selezichaza igama nefani nokuba ingaba usukaphi na nqakasana. Nkosi Bhuti ndibulise kubaphulaphuli bevukani community radio. Igama lami ndingu-Odwa Gagela, ndisuka apha etawuni ndihlala ezitandini. Ndingu-female coach phayana kwiLubabalo Boxing Club. Kodwa ke kwakunye naye ke usingaye umuntu esidibene ngaye ke injikalanga yanamhlanje usisilino no-youth SA champion andiyazi noba ndiyayiphazama na kwi-division yakhe which is i-light flyweight division okwayiyo ke neboxer ethe yabalasela kwicategory yakhe best female boxer kuyo ke icategory yakhe. Kodwa ke ndiyafuna naye ulino angene ngokwakhe azichaze igama nefani nokuba ingabe usuka phi naye kwazibulisela nakumphulaphuli wayevukani community radio. Igama lami ndidlalwa yintombi yakwaRhangana uVilakazi balapha eNtondo apha eCala. Nkosi ngiyacela uyisondeze nje kancinci apha kuwe i-mic xa enzela uzovakala noko hayi noko i-grand. Kuthe nje ukuthi mama wakho intombi umama wakho kuwo kanye. Okay ke ndiyafuna ke sigawule siwarhuqa Tamsitsha into esidibene ngayo noko namhlanje ayilochuku kwakunye nezinye izinto ku-celebrate i-achievement yenye yeeboxers zethu zalapha ke Chris Hani district ngokubanzi especially okanye mandicacise ezalapha eCala kwabantu abangayaziyo yalapha eCala esakhe isizwe local municipality so celebrate achievement yakhe. Kodwa ke le achievement ayo yakhe yedwa le achievement ngengazange ngayifumane ba ebengenayo i-support system esuka kulo ke iqela lakhe lamanqindi Lubabalo Boxing Club ekwasuka kwakunye nakwabaqeqeshi bakhe phayana ke kwiqela iLubabalo Boxing Club kuba i-career yakhe boxing qale kuyo ke iLubabalo Boxing Club. Tamsitsha ndiyayazi ke usebenze kakhulu unayo linomtha wambona i-progress yakhe from ekuqaleni kwakunye ne-achievements azifumeneyo. Wena Tamsitsha individually njengomuntu ke ubusebenza kakhulu nayo linomtha okanye njengomuntu ke ubusebenza naye ulinomtha nezinye ke i-boxers zenu entena ziproducer ezi-champions, ngabe uziva kanjani ngale achievement ulinomtha esisele yona apha eCala esakhe isizwe? Inkosi Bhuti, inkosi. Hayi iyandonwabisa kakhulu wena futhi man. Uba ngaba ndiyakhe yedwa le yethu sonke siyiLubabalo ibe yethu sonke singabahlali baseCala ikwayiyo yethu sonke siyi-Eastern Cape kuba le mbasa linomtha uyifumene phantsi kwetimu yase-Eastern Cape, so ngoku kwi-national beyomela i-Eastern Cape, so uzithwele sonke kulinomtha into enkulu kakhulu le. Ndiyayicinga naye inoba ebengekazicingi uba ngaba ngeli xesha uzabe sekule ndawo si-Eastern Cape champ and ke ngoku uze uyiqonda uba ngaba ayiyo achievement yethu sodwa, banintsi kakhulu abantu abasisapotayo nabatshoyo naxa sidibana nabo batsho bathi bayivuyela kakhulu le nto, intle kakhulu. Banintsi kuFacebook, banintsi nasendleleni kuba naxa uhamba nje udibana nabo abantu apha endleleni abancoma le nto. Seyiveki ke ngoku kodwa ingathi yinto ibisandokwenzeka izolo oku, so yinto enkulu kakhulu.
Yavakala Tamsitsha, ndafuna usiya kusisodwa last time sidibene ke apha kuyo le ndibano wayemtyityimbisele umnwe Pauline Nomde sisho uba ubuyanga nayo igold ingabe sabuyela ke apha ecala kodwa ke uLinomta wabuya nayo igold on top of igold wabuya kwakunye nayo ke individual award yoba abe yi the best female boxer kwicategory yakhe. Ingaba sisodwa sawathetha lamazwi wawathetha ngokuya okanye ngoku utshintshe isigingqi udlala ngenye ityhuni ngoku nawe ingaba uziva kanjani njengoba erepresenta ii-females ezikwi-boxing industry apha ecala kwakunye nalapha eChris Hani ngokubanzi? Andibulele bhuti. Ndiziva ndonwabile kakhulu and ke ndiye ndabona uba uLinomtha as much as uba ebeye wahamba uye yonke into ebeye wasithembisa ngayo wayifezekisa. So ndiye ndabona uba uLinomtha eyona nto indivuyisayo ukuba uye watshintsha because uLinomtha ebeye wanayo enye indlela ebeyiyo uhlobo ebelulo. But ngoku ubonakalisa ukuzimisela kakhulu, so ndiyayivuyela loo nto leyo. And ke ngoku ukwazile ukubana aphakamise ubana nazo ii-females zingakwazi uyenza le nto. So ngendlela endijonge ngayo even kubalandeli nabantu ababukelayo nabanye abantu bayarhalela uba singayijoyina phi itimu yelubabalo nathi sizii-females mhlawumbi singenza umahluko. So ndiyabona uba uhlobo uLino waye wazimisela ngalo lenze nabanye abantu banomdla kakhulu kwesi sport seboxing. Bazibona into abangayenza nabo ngelinye ixesha. Enkosi. Ingaba ziva kanjani sisodwa njengoba usitsho ke from a female perspective okanye from a female's point of view xa usitsho uba ukhuthaze nezinye ii-females uba zikwazi ukujoyina lo mdlalo wamanqindi, ingaba wena as a female nawe umthanda nawe umdlalo wamanqindi kwenza uzive kanjani xa ibona eyitsala ke ngoku i-female support phaa kumdlalo wamanqindi? Ndiziva ndikhulumancile kakhulu ngoba sizawutsho ejimini yethu okanye kwiklabhu yethu sikwazi ufumana ezinye ii-boxers ezizii-females zinganqabi ngohlobo ebekulilo before ufumanise uba asifumani bantwana banomdla yiyo. So ndiye ndanombono woba sizawukwazi ufumana nezinye ii-females ezizawuza zijoyine nazo zikwazi uphakamisa iklabhu yethu elubabalo Boxing Club ne-Eastern Cape ngokunjalo. Tamsitsha, ingabe umfutho unjani phaa ejimini xa ujongile wena from ezinye ke ii-boxers eziyinxalenye yayo ever since uSilwile Nomtha ebuye nayo le mbasa athe wabuya nayo? So ziphakamisile kakhulu. Nangelaa xesha ke beseziphakamisile kuba besiba netshansi yoba masizibukele nezi fayithi zakhe sibuye siba-update uba ngabe uzawudlala ifinal ngoku. So usukela phofu kuthiwe uya ku-national zange kuphinde uhle umgangatho. So ingathi ngoku seyinto esebeyiqhelile, ingathi into abayaziyo kumele uba mabenze ngolu hlobo, yabo. So seyinto nje yaphana nje elento ke ejimini babonisa umdla everyday. Yeah. Yeah, Umntu uyazicingela uba naye nam ndim ngomso mhlawumbi. everyday bra. Ayisekho nalaa nto uba ngaba masibapushe bangaba heyi Yeah. itraining ayongobaleka, yabo. Yeah, bayazenzela. Yeah, uthi ufika nje umntu seyebuya. Yeah. Yeah. Hayi no, iyancumisa kakhulu loo nto Tamsitsha. Ndiyafuna ke ukuza kwi-champ yethu nosingaye ngaye njikalanga yanamhlanje Linomthi noba wonke umntu ufuna usiparisha nawe phaa ejimini okanye ingaba bafuna usiparisha nawe abantu phaa ejimini eva since uyi-champ bafuna uzithesta phaa kuba mhlawumbi nam ndiyiyo na i-champ material okanye izinto zisafana? Eyi, kuba ke ndingayi o-Sin7 buye uyodlala kodwa ndicinga njalo sicela nje kuba ke ndijembe Yeah, cela kusiparisha. yeah. Ngeke nakubona ubuye udumbile ngokuba ngaba wenze yintoni uba ube nalaa dent phaa? ndiye ndabhoksa nalaa mntana ndafumaniseka uba ndimfithanisele kumfana aba ntloko ke ngoku. Yho. Andabona ke ngoku ndabona uba ke mandibuyise ke ngoku ngoba undinqobile ngoku yena ngentloko yakhe. Yeah. So ndiyafuna ke wena Linomtha nje usinike nje siyayazi uba zingaphi iifight oyoyazilwa phaa up until ufike kwi-final? Iifight
1 2 3 eziyi-3 esithathu lena ye-final ne. le yesithathu le final Okay, ijeni yakho ibinjani pha? Sensitsho from i-first fight yakho quarter finals uya ku-semi-finals kwakunye ne-final. Uyibone kanjani? Ibinzima, bi-tough kanye zikhona i-fight ozibonileyo uba zezame ezi fights. i-fight ibindiyoyika kuqala le laa mntana sikapho kodwa ndithe nogqitha kuya ndabona uba hayi ezilandelayo akusekho msebenzi wazo but nalowa kwii-finals bindlala naye ndithe ndomoyika because iigadi zakhe beziphezulu and ke ngoku ndacinga uba eish anokwazi ufumana isisi but then hayi ndabona uba hayi ngose siku-round 2 ndathi hayi yeyam ndiyayithatha le. Mamela nto ibithethwa ngusisodwa kuwe wathi ungayenzi laa nto. Uyenzile kuyenze laa nto. Hayi laa nto leyana ndiyenze gqoka ubudlala laa nto. So sensitsho zikhona ne i-boxers ezimameleyo ngoku noba zii-females noba zii-males ezincinci mhlambi nazo ezinqwenela ufikelela kule ndawo kuzo ungazikhuthaza uthini mhlambi nje amazwi nje ozikhuthaza ukuba xa ufike kwesa stage sinjeya ingaske wenze kanje nakanje nakanje noba bazinozilandela directly but zikhona mhlambi ingcebiso nobapha zona mhlambi ezinothi zibancede ungamcebisa uthini umntana omncinci osakhulayo. Ndingathi makaqhubeke nejim then xa esephumile ke ngoku beyodlala kwanational phayana ke kwa-youth and elite phayana akho nto kuthiwa hayi sutya kakhulu iweyithi yakho izonyuka. Phayana ukutya kulapha yonke into ilapha nguwe ozijonga iweyithi yakho because qho ekuseni kuyatshekha iskeyili then ke ngoba iweyithi yakho ayivumi sutye qaqisekile uba iweyithi ayiyo utye nxa iweyithi irayithi and uyazi uba uyajima ngalo lonke ixesha ethe makuyojinywa ngalo kwenzela uba uzufikelele ekudlaleni ungekadisqualify ungekadlali. Yavakala uthetha njengechem nyhani caca ninzi interviews ozifumeneyo phaa emva kwe-fight yakho sisodwa ingabe uziva kanjani xa umva noko uba hayi no umcimbi ucalanye kwicala lika-Otto uyamva nayo i-confident indlela athetha ngayo kwakunye nokuba iyamvuyisa le achievement yakhe ingaba nawe into obumnqwenelela yona lo ingabe uziva kanjani as u-coach nomuntu ubumbhekisha ke from i-provincial championships uyotsho phaa kuzo ke i-national championships. Mna ndiziva ndonwabile nxa ezimisele uLinomtha ngokomdlalo and ndizawufuna uthi kuye funeka ezimisele more ukusukela ngokubheka phambili funeka yazi uba uyasebenza kakhulu yonke into ethethwayo ejimini uyafokasa kuyo ayimamele ikwazela uba kwithuba elilandelayo itshansi azawuphinda ayinikwe enze kakhulu kwitshansi azawuphinda ayinikwe and ke ngoku alanduke i-right respect yakhe uhlobo ayibambe ngalo kwazela uba noba ebengasiboni phayana ukwazile uthatha phaa naphaa kwii-coaches ebezimxelele ebezimsapota so ingangase ke angathi ngoku hayi mna ndiyi-SA champ abe nalaa mathambo uba angaboni mntu ingase ayibambe kule ndawo ayibambe kuyo yonke into yakhe ibe rayithi ayazi uba okay nxa kufokhaswe ngoku kuyadlalwa nxa kudlalwayo then when it comes ku-serious yonke into ayithathe serious ngolu hlobo izabilo yiyona nto ndiyicelayo kuye then ke i-respect aqhubeke nayo angayibisa ayilahle. Thetha njengosisi omdala sisi wami ndiyafuna noyena phaa kuTamsitsha naye aphose amazwi enkuthazo especially kwi-young boxers Tamsitsha nazo mhlambi ezithe zabona le achievement kaLinomtha mhlambi nazo ezizobe zijoyinile uBabalo Boxing Club okanye ezizobe zijoyina ezinye ii-clubs ezikwalapha eChris Hani District nje amazwi onothi wakhuthaze kwii-boxers ezisakhulayo nazo ezifuna ungena kuyo le nqwelo nebonakalayo uba iyaphambili ungasikhuthaza uthini advice nje noba ngamazwi mabini mathathu onothi waphose kuzi-boxers eziselula. Okay, hayi into enayikhuthaza mna okokuqala kwabarhalela udlala mhlambi naxa beqonda uba barhalela uba njengolinomtha ndingathetha nje le nto yokuqala uba ayinamali le nto awubhatalwa awunikwa nesenti into abakunika yona for uba mabakukhuthaze zezi medals qha iphelele apho so nakwabantu ke abamameleyo because abantu bahlala benawo laa mbuzo uba ngaba heyi hayi bo inoba ke ngulo mntana uzawufumana malini akho mali ayiwinileyo kwaphana kwezaa nationals into ayiwinileyo yile nemedali
igold nalento akho mali necertificate sakhe qha. Ube nelakhi yena, ndiyakholwa uba ufike ngexesha elirayithi emanqindini kukuba ukwazile uba ngaba kulo nyaka uApril ube ngomnye we-athlete eziselekthwe zibe phantsi kwe-Eastern Cape Academy. So uLinomtha apha eChris Hani bazibhoksa enezintathu baphantsi kwe-Eastern Cape Academy. So phana akuselekthwa zibhoksa zodwa, nabazimbaleki bakhona. Oh, ndiyayibona la Yeah. Eastern Cape. Okay, ndiyayibona ke ngoku. Yeah. Naberabhi. So ayomali ngako nalena bayifumanayo phana siyistipend nje, Yeah. imali nje onozithengela nje Into zothambisa. ya into zothambisa kube kuphele lapho. So nguye yedwa ke umntu osenalo lakhe apha kuthi. So akakho mali lento i-development iyafana nezitimu zimane zidlala apha, zidlala kula mabala la mabala wethu apha. Hayi Yabo, iyafana nayo, ayinamali. Yiloo nto nje into ebendirhalela uyiveza mna ne. Yeah. Andiyazi noba andibalekanga na kumbuzo wakho neyoba ke ngoku bendizawucela ne Yeah. ukubahlali sike sibuyele kulaa nto uba ngaba kwakusithiwa umntana awumkhulisi wedwa. Yeah. Takes a village. Ya, nimkhulisa ni-community. So sithi ke ngoku silubabalo ukuze lo mntana aqhubeke aye ngaphambili. Xa umntu embona kwezi ndawo kungamele uba ngaba makabe kuzo, kwiindawo zotywala, kwiindawo ekutshaywa kuzo, makangalindeli uba mayibe ziikhoshi zakhe zizawuthi Linomtha hamba apha. Xa ngumntu omdala umbona umntana uba ngaba bengafanelanga uba makabe kule ndawo, unelungelo lomgxotha, umgxothe futhi. Balekile le nto Yeah. ithethayo Tamsitsho, So balekile. yinto nje endinayicela nje kwi-community leyo, indlela esinawusapotana ngayo, ne. Ukwenzela uba kungathiwa xa sebemoshile abantwana kumane kusithiwa hayi yilaa nto yalaa boxing yabo bayenidlalayo. So khawukuthi wena uzazi uba ezi zinto zakhe azenzayo zirongo, ume phambi kwakhe uthi awukwazi uyenza le nto. So ya, yiloo nto nje. Iyavakala kakhulu Tamsitsho le nto ithethayo Tamsitsho, ndiyabonakala ukuba nawe sensitsho nawe ndiqhela ngokubona kwezaa ndawo. Nam ndidla ngogqitha kwezaa ndawo, nditsho uba ndiyangena mna kwezaa ndawo, ndidla ngogqitha kwezaa ndawo. Nawe zandakubona nebhoksi eyi-1 yaselubabalo. So ndiyathemba Ayohlala ngapha kweyiqaqanjileyo ndingabonakali. uyazikutsa somewhere. Ngapha kwekhawuntari. Sure Tamsitsho, balulekile le nto niyithethayo. Ndiyafuna ke undinika amazwi okugqibela, but phambi uba ndikunike amazwi okugqibela mandifuna ubuyela phaa kuyo ke i-champ yethu. Iyabonakala uba ungenile ne kwi-Eastern Cape Academy ne. Lithuba ele ulifumeneyo. Ucinga ulisebenzisa kanjani eli thuba ulifumenileyo, especially from uba ube recognized South Africa, worldwide, national-wide apha eMzantsi, kwakunye nongena kulaa academy. Ucinga uba fanele uba uzalisebenzisa kanjani eli thuba ulifumeneyo, mhlawumbi ukwazi mhlawumbi namanye amathuba avelayo uwabambe ngezandla zombini? Uzayenza njani uba ndiyayazi uyifumene i-recognition, from now on ukwazi udecrease, funeka uye phezulu, uyabo, ukhule. Uzawusebenzisa kanjani la mathuba noba mancinci kanjani lo wafumanayo ngobetha amanqindi? Into endinathi ndingafane ndiyenze, ndingafane ndiyazi uba loo nto ndiyifumanayo mandifumane ento ndingenazo. Isikakhulu ndingafumana into endingenazo, kodwa hayi uba ndithi ndiyehla kule ndawo ndikuyo
andinoba sehla, ndifuna uqhubeka nayo because andiyazi bendiphathele ntoni because ngokubona uba ikhona into endiphathele yona ndingafanele ndiqhubeke ndenze njalo. Mandikunika amazwi okugqibela, Champ. Ukubulela abantu abakuxhasayo, ukubulela kwakunye nabantu abakusapotayo nabantu especially abasecala babekwamkela ngokuya wawufika. Ndiyabulela wonke umuntu olapha kule community esecala, ndibulela ii-coaches, ndibulela nomzali othe athi xa ndingayanga ejimini athi intombazana ejimini. Ndibulela nocoach xa ndithe ndathi ndingaya ejimini andifowunele ucoach ejimini kwangoku kunyanzelekile ndibe khona. Yeah. Ndiyabulela. Ibalulekile la wena. I-support it goes a long way. Ibalulekile i-support yabantu abadala. Yeah. Nkosi kakhulu manje Nomta, nathi congratulations kule achievement uyifumeneyo. Ayo yakho wethu yalapha ecala. Nami sekuthiwa ndi-champ ngicadityana nawe endleleni. Sisothi nawe mandikupha amazwi okugqibela ukubulela ii-supporters zenu, khuthaza nezinye ii-boxers ezisakhulayo kwakunye noba ufuna ukuphosa noba ngamazwi okugqibela lapha kule Nomta. ngethuba onikalona ule nomthanza ucela uba one thing ngayo uyibambe phaa kwidiscipline, then uyayazi ke i-boxing i-about ijim all the time, funeka ube sejimini. And ke ngoku ukuze ube nale chance uyinikiweyo ngusport ye-academy, bayitshilo bathi uba eyona nto bayifunayo kuwe yi-performance yakho erayithi kwisport even nasesikolweni. So ndiza kucela uba ke i-performance yakho phaa ihlale ilolu hlobo ililo, uyibambe ngolu hlobo uyibambe ngalo, ube rayithi wenjeya. Ndiza kucela uba nakwiibhoxers ezimameleyo ezizaselubabalo ubana one thing ingazo yidiscipline. Ndicela ngoku babambe idiscipline because mna bayandithethisa ndingukhowushi. Mna umaneja uthi wena khowushi yonke into uyayivuma because uyahamba namhlanje ngomso ndicela uxolo nxa ifika apha ejanyelwa athathe ngojonga kum uba khowushi ndandibhalile kuFacebook, yebo. Mane bendibhalela kuFacebook nxa befuna ucela amaqolo. So ndiza kucela uba idiscipline ndicela bayibambe. Ndicela into ezingenziwa ejimini bayazi uba azenziwa, bangayithathi nje kancinci. Then ke nasesikolweni maqhutyekeke because ke iqala phaa esikolweni, then ke siyafunda simane sidlala. Then ke so funeka ibhalanse yonke le nto, ungamane kuthiwa hayi coach wena wavuma entweni ethile, wavuma kwathi. So ndicela ke ngoku nobulela ii-supporters zethu ezisapota kakhulu. Enkosi mani, niyasisapota kakhulu, enkosi kakhulu. Then ii-supporters zingalibali ukufika ngomgqibelo into siyahosta 25 sekushiyeke 6 days to go. Khanizeni guys, nizoyibona live yonke le nto. Niphinde nibuye i-25 this week. Nizoyibona live yonke le nto. Niphinde nibuye during the week kaloku nizosikhumbuza kakuhle ke. Sithethe ngayo, siyeke kaniluli Nomta, sithethe ngayo kakuhle lena nge-25. Enkosi ke. So ke injalo. Kanjalo ukhosha ucela loo nto. Enkosi. Kubalulekile. Enkosi kakhulu. Champ. Tamsitsha, nawe mandikunike nje amazwi okugqibela. Ndiyayazi Tamsitsha nisebenza nodwa phaa eqeleni, baninzi abantu abanisebenzisana nabo, mhlawumbi ke nabantu enidibana nabo apha esitratweni abasoloko bendikhuthaza kule nto intle kangaka, nabangayaziyo uba nini abayenzayo bafike nabo ke njengoba besitshilo sisi odds ngala 25 bazozibonela uba ayo uLindomse kangavele avuka beyi-champion. Usebenze nabantu, wancediswa ngabantu, nani phaa eqeleni khani vele niproduce nje i-champions. Bakhona abantu abanisapotayo nabanincedisayo kule nto intle kangaka, kwakunye nomema abantu uba basondele phaa noba badala kanjani na bayobona uba inqindi libethwa kanjani. Mani bazi abantu bazizobukela. Okay good. Hayi manibulele man. Umbulelo mnye ke noko msezamile odwa apha. So siyayazi ke ba abantu basecala bayalithanda imnyidi Kakhulu. sidla ngotsho nakwezi ndawo simane siyodlala kuzo sithi hey, aninazifensi nina kwezi ndawo zini, aninazifensi, nibo ke nithathe la manqindi niwasephana kuthi. So siyacela ke ngoku nge-25 baphume bonke abantu ngobuninzi babo. Abazubukela ooLindomta qha, bazawubona nabasakhulayo. Zikhona wena ezinye iinduku zethu ezisemgqubeni phaa. So umntu ke angaphoswa. Angathi kwaba sebesekwabekile.
angavi ngobaliselwe and noko bakhona mhlawumbi nabanye abantu ebebengekayiqaphelile into yamanqindi. So ndicinga uba emva koba samkele uLinomtha laa mini yofika kwakhe, kunabantu abaye bafika basibamba nasemacaleni bazivolontiya ngoba bayarhalela uba mabasincedise kwiinto ezithile. So sizawumane ke sisiza apha, ezinye izinto sizawumane siziveza ngokuye sifumana nethuba. So siyabulela kakhulu mna. Sibulele nakwiVukani ngokusinike ithuba. Heyi, iyasithwala man. Iyasithwala. Oyini Siyabulela kakhulu. Nkosi Tasi. Sure Tasitsha. Ndiyafuna uLinomtha makame phaa Linomtha ne-certificate sakhe. Khabe ndithathe ezi mna, kha ndithathe ezi khaphu ndizama uzisondeza kule khamera ndazi noba izawuvela nathi. Tamsitsha, ndiyafuna uchaze uba esa certificate phaa asiphetheyo Linomtha ingaba si-certificate santoni. Bangathi asisondeza Linomtha, bangathi asisondeza. Ndiyafuna Tamsitsha ubachazele abantu basesantoni esa certificate esiya. Asivelanga. Asivelanga ncaba basibona abantu bayabona nje basi-certificate kodwa basiboni. Okay, certificate ke esichazayo uba uLinomtha Rhangana kwi-females 48 kgs ube yi-SANAPO Youth and Elite Champion, a-gold medalist. So singichaza loo nto esi certificate. Makaze nazo nee-trophy zakhe asichaze nazo uba imedali yantoni, itrophy yantoni. Sibeke i-certificate, busibeka sona i-certificate. Imedali yantoni, itrophy yantoni yona Tamsitsha. Ibe yi-medal ke le i-gold medal ayifumene kwi-final emva kwe-fight yesithathu ayiniwinileyo. So wafumana le gold medal. Yes, ibe best boxer youth women 2026. Kuzo zonke category kwaye kule yakhe. Hayi kule yakhe kulena ye-youth yintoni 17 and 18 years ye-female. Andisakhumbuli kuba ngaba bebe bangaphi ncam inamba yakhona, but ngathi bebeyi-1 nto or kwi-youth ne 70. 80. Yeah, 78 out of 78. So Number 1 kuzo 78 ube yi-best ke. Yeah. Congratulations Linomtha. Siyabuyisana nawe akasancuba sisodwa. Noma wadlalile abancini kakhulu ufikelele Box is strong. Ndabulela kuba abaqeqeshi bayo ke iLubabalo Boxing Club pha eManqindini ngosebenza kakhulu ngozikhandla nozinikezela emsebenzini wabo, because without umsebenzi wenu ekuthela uba yikho iChamp phayana, meaning nani lento niyenzayo niyenza ngoyithanda nozinikezela. So ibaluleke kakhulu laa nto. Nami ndithi qhubekekani kuni ngale nto niyenzayo, nakwabanye abalandelayo nizinikezele ngale ndlela nizinikezele ngayo kuLinomtha. Nawe Linomtha ungayiyeki, bamba ichisa mna nami uvaye naye kwangoku ithuba lisekhona. Yabona mhlawumbi yakuzalela amaduna namathokazi. So ndithi congratulations kuwe, ndithi congratulations kwiLubabalo Boxing Club, congratulations Sakhe Sizwe Local Municipality, congratulations nakwicala ngokubanzi ngosiphathela noko ke intshatsheli rhoqo eManqindini. Mhlambe nasebholeni bayalandela, siyazi ke nakwi-netball naye ababe netball ingathi ke bona kanti bathemba ncam, kodwa ke siyazi yazala ku Kuhle mhlawumbi bakafumana i-chance. Inkaso le ishotayo. So kwabantu i-chance nabo xa beniqiniseka bazawuvela. hayi no, i-motivation kuthi sonke abathanda ezemidlalo apha icala. So siyabulela Linomtha ngosiphathela lembasa, sibulele nakwabaqeqeshi bakho ngosoloko bekunyamezela. Benirequeste ingoma ke esithi Grateful by uMzolisto. Khathi ke sive uba ngabe yadlala na kulo elicala. Yeah.
Besikole. Simple.